We remain steadfast in our commitment in delivering local news that matters, stories that inspire, enriching the lives of Filipinos in the Philippines and across the globe. This is your GMA Regional TV. Buong puso para sa Pilipino. Regional TV, Balitang Bicolandia. Marahay na aga, Bicolandia. Ini ang Balitang Bicolandia Early Edition. Hatod niyan pinakamahiwa sa asin komprehensibong eleksyon 2022 coverage sa Kabicolan. Live holiday di sa GMA Complex sa Naga City, ako si Kate Dalavieres. Makakaibanan ta ang bilog na puwersa kan GMA Regional TV Balitang Bicolandia. Si Jessica Kalinog na nasa Julian Meliton Elementary School sa Naga City, Jessica Cruzat sa Magaraw Camarina Sur, asin Veblen Reynes sa Tabuco Elementary School. Seguridad sa mga polling centers sa Kabicolan mahigot na pigbabantayan kan mga otoridad. Uyan report ni Jesse Cruzat. 100% ng preparado ang ladukan kapulisan sa enterong rehiyonin Bicol para sa gigibuhon na national and local elections ngunya na Aldao. Sa Camarines Sur, nagkundusir din ocular visit ang provincial director kan Camarines Sur Police Provincial Office sa mga voting centers sa enterong probinsya. O, sinisigurado lang po natin pati yung sa security ng place at saka po nire-remind natin yung ating mga police regarding po doon si SOP natin na 50 meters away. Pagpun kayanin pirilian, dahil na pwedeng maglawag sa 50 meters radius kan voting center ang mga miyembro kan PNP, AFP, asin iba pang individual, apwera sa electoral boards, mga botante, asin media. Huwag po silang matakot at nandyan po yung kapulisan. At nandyan din po yung mga sundaluhan na magbabantay po sa kanila. Naglalaw man ang kapulisan na magiging matuninong ang kabilugang Aldao na ini, asin mayunin may rerehistrong anumang magabat na insidente. Kaibahan si Carlo Abunita, Jesse Cruzat, para sa GMA Regional TV Balitang Bicolandia Early Edition. Dapat totoo. Base sa datos kan COMELEC Bicol, nasa 50% kan voting population sa rehiyon kumpuesto nin mga kababaihan. Alagad numero kan mga kandidatong babae, mas hababa subuot. Kunta no, aramunta sa report ni Jessica Kalinog. Sa 3,910,261 na rehistradong botante sa Bicol Region, 50% subuot kainian anas kababaihan. Inibasado sa datos kan COMELEC Bicol kan September 2021. Para sa 22 anyos na si Rose Ann Atis. Sarong indikasyon subuot ini na dakula ang papel kan mga kababaihan sa komunidad urug na sa pagtukaw kan nararapat na lider. Bilang babae po mas naaano ninda tong pagiging babae nda bako po itong basta babae lang po. Mas duminakol pangani subuot ang nakarehistrong kababaihan ngunyan inhuli sa pagibo nindang satellite registration sa tahaw kan pandemya. Kami na mismo ang nagduduruman sa mga barangay. So even the stay at home moms, di na mapamasahe maduman sa Office of the Election Officer sa munisipyo para magrehistro. Kaya alang ko din ang ano ta, ang turnout ang registrant. Apwera ka inigaro mas dakol manda kaya talaga ang populasyon kan mga babae sa rehiyon kumpara sa kalalakihan. Kabaliktadan man kaini ang sitwasyon pag-abot sa mga kandidato. Sigun kaya kay Attorney Belarmino, hasta sa presente igwaman giraray nin stereotyping pag-abot sa mga posisyon sa gobyerno, kung sa inakatuodan na mga kalalakihan ang nagiging leader. Kaibanan si Gerald Gandia, Jessica Kalinog,
Para sa GMA Regional TV Balitang Bicolandia Early Edition, dapat totoo. Naiiba sa mga nakaaging pirilian ang dalagan kan national and local elections ngunya na aldaw huli sa COVID-19 pandemic. Tanganing maibitaran ang paglakop kan COVID-19 sa importanteng aktibidad. Mahigut na ipapautob kan COMELEC ang minimum health standards sa mga voting center. Kaipuhan nakasulot nin face mask ang kada botante asin mag-disinfect antes maglaog sa designadong presinto. Dei nasubuot kaipuhan magpresentar nin vaccination card o antigen test result. Icha-check ang temperatura kan kada botante kan mga medical personnel. En kasong magpakol nin 37.5 degrees Celsius, ililipat ang botante sa isolation polling place kun sa insyak suhay na maboto. Tanganing mamantinir ang physical distancing, 10 katao sana sa kada presinto ang pwedeng magboto nin sabay-sabay. Pigsyarto man kan COMELEC na may nakaantabay na personahe na matutok urug na mga sa mga daipiglalaoman na emerhensya. Padagos na namamatean sa ngunyan ang paburubagong kamugtakan kan panahon sa bilog na nasyon. Sa Mindanao, ang Intertropical Convergence Zone ang nagdadaranin mapanganuron na kalangitan na may mga warak-warak na pag-uuran asin thunderstorms. Mantang sa Metro Manila asin iba pang parte kan nasyon, nakaapekto naman ang easterlies asin localized thunderstorms na nagdadaranin mapanganuron na kalangitan asin mga warak-warak na pag-uuran. Nagpatanid man ang pag-asa na maglikay sa mga posibleng flash floods asin landslide sa mga apektadong lugar. Piglalaoman asin piga ang tabayanan naman ngunyan ang pagboto ni Vice President Lenny Robredo sa Magaraw, Camarines Sur. Ang sitwasyon sa iyang polling center, tinutukan live ni Jesse Cruzat. Jesse. Kate, nagpapadagos ngunyan ang pirilian. Kate, nagpapadagos ngunyan ang pirilian digdi sa Karangkang Elementary School, digdi sa Banuaan kan Magaraw, Camarines Sur kun sain piglalaoman tangani na maboto si Vice President Lenny Robredo. Pasado alas 5 subagong aga kan mag-abot ang official ballot na pigagamit na ngunyan na aldaw. Arog kan schedule kan COMELEC, eksakto alas 6 naman nin aga pigpunan ang official voting. Mahigot man na pigpapautob ang health protocols kung saan kinakaipuan muna kan kada botante na malaog digdi sa voting centers na mag-agi sa gate tanganing mag-temperature check o mag-agi duman sa thermal scanner. Naka-standby naman sa ngunyan ang voters assistance desk para duman sa mga botanteng daipaaram kung saing presinto sinda maboroto. Mahiling tangunyan ang waiting area digdi sa covered court sa Karangkang Elementary School kung sa'yin na piga-assist kan mga volunteers at mga butante digdi, iguaman designated areas para sa mga bados, para sa mga senior citizens, as in iguaman para sa mga PWDs. Miyantras tanto, smooth naman ngunyan, smooth ang dalagan kan pirilian, orderly, nagsusunod ang mga butante, as in para duman nga ni sa pigpapautob na health protocols, arog ka na pagsusulot ng face mask as in social distancing. In terms of security man, Kate, naka-standby digdingon yan ang tropa kan kapulisan as in kasuldadusan na yaon sa luwas mismo kang bisinidad ka na voting center. Taigwang pigpautob na guidelines ang COMELEC na once na magpunan eleksyon dahil na sinda pwedeng maglaog digdi sa voting center, alagad naka-standby sa sindaduman sa luwas ka na school tanganing magbantay ka na o magpa imantinir ang seguridad digdi sa lugar. Kate? Hapot ko lang kung igwa na bang naitalang aberya dyan sa imong kinamumugtakan. Subago, Kate, nag-ikot kita digdi sa mga polling centers of polling precincts digdi sa Karangkang Elementary School. Igwa kitang apat na presinto. Alagad kan pigaputa itong mga miyembro kan electoral boards. Sabi ninda, smooth ang dalagan kan pirilian.
mayong machine, vote counting machine na nagkaaberya, as in mayo man na naitalang paper jam o itong pigkakakankan na machine an balota kan botante. Ngunyan kung mahiling ta, digdi sa mismong kinatitindugan ko, ini ang presinto mismo na pagbobotohan ni Vice President Lenny Robredo. Kung mahiling ta, nakapila ang gabos, pigpapainot na palaugon ang mga senior citizens, PWDs, asin bados. Kate. Jesse, nabanggit mo kasubago ano about sa security dyan sa eskwelahan na medyo mas pinahigot. Ano ang magiging master plan ninda sa pag-abot ni Vice President Lenny Robredo? Correct, Kate. Subago, hasta sa ngunya, nakaulay ita si Police Colonel Bernardo Perez, na Provincial Director, kan Camarinesur Police Provincial Office. Sigun sa iya, ma-standby na ang sa indang tropa digdi hasta sa mag-abot si Vice President Lenny Robredo, nganing imantinir ang seguridad digdi sa lugar, nganing dahi magsurusuan pag-abot kan Vice Presidente, nganing magboto. As in, sa satuyang nakuha ang impormasyon, mapila man ang God, ano? Mapila man ang God si Vice President Robredo, arog kan na kinatuda na iining pigibo niya kan last election, mapila siya digdi para magboto digdi sa iyang presinto. In terms of security naman, Kate, dakol na mga PNP personnel as in mga soldados ang nakadeploy digdi para imantinir ang seguridad as in itong mga pigpapautom na health protocol, social distancing sa luwas, igwang barangay officials, na igwang kapot na megaphone, tanganing ipangapudan na imantinir man giraray ang pagutob sa health protocol skate. Alright, Diyos Mabalos, Jesse. Ngunya na election 2022, mahatod sa Indo ang GMA Regional TV kan pinaka-comprehensibong coverage sa Indong local areas asin sa manlaenlain na parte kan Pilipinas. Parte kan samuyang serbisyo ang pagtaong tabang sa Indong Unyan na aldaw sagkod sa aga, Mayo 10. Para sa Indong Election 2022 related inquiries, pwede ka mong mag-upod sa helpdesk na pigbugtak sa manlaenlain na GMA Regional TV stations sa nasyon. Para sa GMA Regional TV Balitang Bicolandia Hotlines, uya ang numero 0548713717. Para sa landline, as in 0956-211-8516 naman para sa mobile. Tamang proseso kan pagboto liwat na pinagirumdum kan COMELEC. Uyan report ni Jesse Cruzat. Ngunya na Lunes na ang mismong aldaw nin Perilian. Alagad liwat na nagpagirumdum ang Commission on Elections sa publiko kan mga dapat gibuhon sa proseso kan pagboto. Enot, kay puan na magsairarom sa temperature check ang butante bago makalawag sa voting center. Sunod na magpasiring sa voters assistance desk, nganing aramon ng presintong pagbobotohan, as in sequence number, antes magpasiring sa assigned room. Makalisitaw kan electoral board ang balota, balot secrecy folder, as in marking pen. Madiretso na ang butante sa voting area nganing magboto. Kung tapos nang magboto, ilawag na ang balota sa vote counting machine, as in halato na magluwas ang resibo. Dangan i-check kung tama ang nagluwas ng mga pangaran kan kandidatong binoto, as in ihulog ini sa drop box. Sa huri, magpalagda kan indelible ink sa kuko, as in tulos na magluwas sa polling precinct, nganing magtaong dalan sa sunod na maboroto. Pagirumdum kan COMELEC, mahigot na pigpapangalad ang pag-selfie mantang nagboboto. Bawal man kuanan ning litrato ang balota. Bawal makipag-ulay mantang nagboboto, as in imantinir ang katuninongan sa Laogan Voting Center. Kaibahan si Carlo Abunita, Jesse Cruzat, para sa GMA Regional TV Balitang Bicolandia Early Edition. Dapat totoo. Kasabay kan padagos na kampanya kan kapulisan asin COMELEC na dain ang God maimbuelto sa vote buying asin vote selling, dakul paman giraray subuot ang mga na imbuelto sa siring nagibo. Sa probinsya nin Albay, nagkapir ang residente subuot ang nakaresibi nin sample ballot na igwang kaibana na kwarta, mantang ang iba naman bulong o pagkakan ang pigtatao. Alagad sa ibong kaini, Mayo subuot ning nagre-report sa mga otoridad. Kung marurumduman sigun sa COMELEC ang vote buying ang pagtaonin kwarta o anumang bagay na may balor karibay nin pagboto o daipagboto sa sarong kandidato.
katakod ka ini pigayan kami naman kan otoridad an publiko na de magduwa-duwang isip na magsumbong kun mabugtak sa sitwasyon nin vote buying. May magiging paninimbagan man subuot ang si Isay man na mapapatunayang imbuelto sa siring nagibo. Pigbuksan na kan DepEd Bicol ang sa indang Election Task Force o ETF Operation and Monitoring Center sa Directors Conference Hall kan ahensya sa Legazpi City. 74 na personahe hali sa 13 division offices kan DepEd Bicol ang matarabang-tabang para digdi. Obheto kan ETF na masyertong may bastanteng impormasyon teknikal asin legal na asistensya ang mga teaching asin non-teaching personnel kan ahensya na masirbing electoral board sa local asin national elections. Madurar ang operations and monitoring center kan DepEd Bicol puon Mayo 8 hasta sa Mayo 10. Pirang oras antes ang pirilian liwat na nagpagirumdum si Archbishop Rolando Tria Tirona kan Archdiocese of Cáceres sa publiko sa paagikan sa iyang surat pastoral na may titulong Panibagong Pag-asa. Sa nasambitan ng surat, hinagad kan Arsobispo ang pagkasararo sa pagpili nin kandidatong makadiyos, makapilipinas asin makadukha. Ang pagpili subuot nin leader ang nagpapahayag kan kamauotan sa mga lideres na magtulod kan ikararahay kan mga tao. Apwera kaini na ngapudan man ang simbahan na di magpadara sa vote buying asin dapat na magsunod sa gabus na patakaran nganing da imasayang ang mga boto. Arestado ang 40 anyos na residente kana Barangay La Purisima, Nabua, Camarines Sur. Makalihis na makuananin kutsilyo mantang naglalakaw-lakaw sa tinampo pasado alas 2 nin maagahon kan Mayo 8. Voluntaryo man kaining binuksan ang sa iyang bag kan ranihan kan kapulisan. Dumana na hiling na may bit-bit pa ining badil. Sigun sa sospek, pandepensa niya subuot ini sa iyang sadiri. Alagad Mayo man ining naipahiling na legal na dokumento sa mga otoridad. Mahampang sa kasong pagbayular sa RA 10591 o Illegal Possession of Firearms asin COMELEC Resolution Number 10728 ninhuli sa pigpapautob na gun ban katakod kan eleksyon. Enot na beses na pagboto, paano daw pigpe-prepararan kan pirang jovenes sa Camarines Sur? Uyan report ni Jessica Kalinog. Magkahalong ka ba asin excitement subuot ana mamatean ngunyan kan magtugang na sinda Ivan asin May Alcantara? Enot na beses da kaya nindang maeksperyensyahan na magboto para sa lokal asin national na posisyon. Kaya pigaadalan subuot nindang maray kung sisayan karapat dapat sa lambang mga posisyon asin kung sisayan sa indang bobotohan, tanakasalalay man sa mga ini an sa indang puturo. Parehas po magaling po yung naiisip po namin na ano iboto. Kinikilala po namin yung boboto po namin kasi napakahalaga po niyan para sa atin, lalo na po kami mga estudyante. Arog man kaini ang preparasyon na pigigibo kan 18 anyos na si John Carlo Penlac kan Ligaw City, Albay. Kasi po sinabi po sa akin ni Papa na pwede daw po magdala ng kodigo po. Sa interong Kabikolan, magin sa Pilipinas mismo, ang mga jovenes ang pinakadakol na rehistradong botante. Kaya naglalao man sinda May, Ivan asin John Carlo, naan sa indang kainot-inoting boto ang magindalan man lugod, pasiring sa mas pinamaray, asin progresibong Pilipinas. Kaibanan si Gerald Gandia, Jessica Kalinog, para sa GMA Regional TV Balitang Bicolandia Early Edition, Dapat Totoo. Katakod kan padagos na pagantabay sa eleksyon, mga aki ni Vice Presidente asin Presidential Candidate Lenny Robredo, piglalaoman naman na magboto sa Tabuco Elementary School. Yan ang tinutukan live ni Veblen Reynes. Veb? Nakapila na sa Tabuco Central School sa Barangay Tabuco, Naga City ang duwang aki ni Vice President Lenny Robredo tanganing magboto.
Sa Precinct 248A, magkaibang maboto si Daika asin Tricia mantang enot nang nagboto si Jillian sa paagi nin overseas absentee voting. Napag-araman na sa elementaryang ini, dating nagboboto si Vice President Lenny Robredo antes siya naglipat asin nagparehistro sa Magaraw, Camarines Sur. Ang Barangay Tabuco ang kinadakula ang lugar kanisposo ni VP Lenny na si dating Alkalde Canaga City asin DILG Secretary Jesse Robredo. Digdi mismo sa Tabuco Central School siya nagboto puon kan maging eligible voter. Apwera sa mga aki ni VP Lenny, digdi man maboto ang iba panindang kaparientes siring kan mga tugang asin mga pamangkin kan defuntong DILG Secretary. Mientras tanto, nagpuon na ang butuhan digdi sa Tabuco Central School asin sangunyan, mantinido ining organisado. Naihiling tama na nasusunod ang health protocol siring kan pagsulot in face mask. May mga disinfection area man sa laog kan mga presinto asin iba pa mga parte kan eskwelahan tanganing masyertong regular na nagsasanitize ang mga botante. Asin antes maglaog, nagaagi man sinda sa temperature checking. Nasa 2,874 registered voters ang piglalaoman na magboto digdi sa Tabuco Central School. Kate? Veb, kumusta ang pigpapautob na security dyan mantangyaon ang mga aki ni Vice Presidente Lenny Robredo? Kate, actually, dai man gayo nga mahigot ang security digdi na kaibanan ninda akan magtugang na si Aika as in si Tricia. In fact, nagkapira sa naan mga kaibanan niya na garo may mga kaibanan pa nga nina mga amiga. And then si iba po, mga personahis na kan OVP. Kate? Mm-hmm. May nanotara na ba dyan na mga aberya? Mm-mm. Sangunyan, Kate, mayo man ni nanonotoran na aberya, nahihiling talang ano na medyo, dahil nga ni nagdadakol na ang mga botante, da inagayong nasusunod ang physical distancing. In fact, nagburugtak naman ang mga anmanhamiento or ang principal ka na eskwelahan, nin mga tukawan tanganing may dugang na matatambayan o mapapahingaluan ang mga nakapilang voters. Sa ibong kaini, nagpapadagos man ang mga personahes kaniskwelahan or ang mga poll workers sa pagpapagirumdum sa inda na i-maintenir ang physical distancing. Kate? Diyos Mabalos Veb. Duguan asin nakabulagta na sa tinampo ang mga personang ini. Makalihis na maaksidente ang piglulunadang utility van sa Barangay Port Junction Norte, Ragay, Camarines Sur. Sa lalakan aksidente gadan ang limang pasahero mantang nairido ang 14 iba pa, kabale ang driver kan bihikulo. Sigun sa investigasyon kan PNP Ragay, puminutok ang saro sa mga rida kan utility van kaya dagos na nawaranin kontrol ang driver na pigbistong si Reyno Polo, 47 anyos. Napag-araman man na apuera sa Marikas na padalagan sa Lunadan, overloaded man ini asin ang mga pasaherong gikan Manila, magkakaparientes man sana asin biyahe subuot pasiring sa Irosin, Sorsogon, tanganing magboto para sa eleksyon. Pigkonsiderar kan PNP na self-incurred vehicular accident ang pangyayari na nalikayan kuta na kung nasyertong nasa marhay na kondisyon ang Lunadan. Pagbangga niya po sa cemented security barricade, tumama ulit sila sa dalawang PLDT cemented post. And after noon, tumama po ulit sila sa residential fence po. Yun yung final rest na nung sasakyan natin, ma'am. Kasabay kan Election 2022, ang Help Desk kan GMA Regional TV Balitang Bicolandia, padagos na nag-aako nin mga apod sa satuyang mga kababayan. Ini sa tabang kan satuyang mga partner schools digdi sa siyudad ni Naga. Para sa mga botanteng nangangaipon nin tabang o anumang insidente sa komunidad na maut nindong iheras, pwede ka mong mag-apod sa satuyang election hotline na 0548-713-717 para sa landline o kaya sa 0956-211-8516 para sa mobile. Antabayanan pa mga kapuso ang iba pang darakula asin ang pinakakomprehensibong pagbabareta para sa election 2022 coverage sa GMA Regional TV News at tiyan alas 10 nin aga sa GTV asin sa Balitang Bicolandia alas 5 nin hapon sa GMA.
Madadala ng episode niya ini as iniba pang pinakahuling lokal na bareta sa official website kan GMA Regional TV, www.gmaregionaltv.com. Pwede man kamong magbisita sa samuyang official YouTube channel, GMA Regional TV, as in i-click ang subscribe button para sa pinakamainit na bareta hale sa man iba-ibang rehiyon. Mabalo sa mga kapusong Bicolanong nag-antabay, maging sa mga kapuso niyato abroad, ninhulita sa GMA Regional TV, Local News Matters. Asin yan ang pinakamahiwas, asin pinakahuring bareta sa Election 2022 sa Kabicolan. Ako si Kate Dalovieres. Ninhulita importante ang mga lokal na bareta, ini ang Balitang Bicolandia Early Edition. Dapat totoo.